Olá, loron di'ak. Ha'u Doutór Manuel Terso Noronha, husi NGO Maluk Timor, no ha'u-nia belun. Ha'u Doutór Bonifácio da Silva de Jesus. Ohin ami sei ko'alia kona-ba prosesu referál, oinsá no bainhira mak atu refere pasiente. Maioria ita-boot sira iha oan, sobriña no sobriñu sira. Imajina took, bainhira labarik-oan ida iha ita-boot nia família tenke bá klínika momentu ita-boot iha servisu fatin hela. Hafoin tenke hetan transferénsia ba ospitál, la ho ita-boot nia rekoñesimentu no la iha ema ida mak esplika ba ita-boot kona-ba diagnóstiku no saida mak sei akontese tuirmai. La iha ema ida mak fó-hatene bainhira mak nia sei rekupera, ka bainhira mak ita-boot atu haree fila fali nia. Ha'u bele imajina, ida-ne'e halo ta'uk tebes. Komunikasaun ne'e importante tebes. No bainhira la iha komunikasaun, ita fasil atu sente ta'uk no hirus. Liuliu, bainhira fó risku hela ba ema ida nia moris. Ita-nia responsabilidade mak atu asegura katak pasiente sira ho sira-nia família hotu komprende saida mak akontese daudaun. Liuliu, bainhira ida husi sira hetan transferénsia ba fasilidade saúde seluk hodi hetan kuidadu. Buat importante ida ne'ebé mak ita-boot bele halo ba pasiente ida ne'ebé moras maka'as, mak prepara transferénsia ida ne'ebé seguru no lais hodi bele hetan kuidadu ne'ebé sira presiza. Maibé presiza komunikasaun ne'ebé di'ak loos atu halo ida-ne'e, no ida-ne'e mós han tempu. Esplika ba pasiente. Ida-ne'e signifika katak esplika, halo klaru ba pasiente no sira-nia família kona-ba oinsá transferénsia ne'e importante ba sira, no partikularmente saida mak atu akontese tuirmai. Ita presiza atu asegura fila fali katak ida-ne'e mak buat ne'ebé seguru liu ba sira no sira-nia komunidade. Dala ruma, sira presiza oportunidade atu halot sira-nia sasán balu, se karik sira sei la fila ba uma durante semana balu. Esplika ba kondutór. Ida-ne'e signifika komunika ho staff ambulánsia sira, ou kondutór no garantia katak sira mós hatene klaru kona-ba planu no oinsá atu proteje sira-nia an bainhira transfere hela pasiente ne'ebé infetadu. Se karik pasiente ne'e moras maka'as, entaun presiza doutór ou doutora ida, ka enfermeiru ou enfermeira ida, atu akompaña pasiente durante transferénsia, no dala ruma presiza oksijéniu. Dala ida tan, komunikasaun ne'ebé di'ak ne'e importante tebes. Notifika fasilidade saúde ne'ebé atu simu. Fasilidade saúde ne'ebé atu simu presiza hatene kona-ba pasiente ne'ebé mak atu mai, no informasaun importante balu kona-ba pasiente ne'e. Pasiente ne'e nia naran, tinan no seksu. Pasiente ne'e sofre moras seluk ka lae, no alerjia ai-moruk ruma ka lae. Pasiente ne'e nia kondisaun no status suspeitu ka konfirmadu, no tratamentu seluk ne'ebé mak karik hahú tiha ona. Ezemplu, oinsá se karik pasiente ne'e presiza oksijéniu, pasiente ne'e isin-rua hela, no akompaña husi membru família ruma ka lae. Buat hirak ne'e mak detallu importante ba fasilidade saúde ne'ebé atu simu presiza hatene. Ita-boot bele imajina oinsá ida-ne'e bele hata'uk pasiente ida ka membru família ida, se karik sira la komprende saida mak akontese hela ne'e. Se sira iha esperiénsia la di'ak ka ta'uk, sira sei konta duni ba komunidade sira seluk. No ema sira ne'ebé mak presiza tebes tulun mós sei ta'uk atu hakbesik ba sentru saúde. Ida-ne'e mak ita-nia responsabilidade atu asegura katak pasiente sira ne'ebé mai halo tratamentu iha ita-nia fasilidade saúde hetan esperiénsia ne'ebé maka pozitivu hanesan hetan kuidadu profisionalmente husi staff ne'ebé fó tulun no kuida duni sira. Referál no transferénsia ne'e hotu kona-ba komunikasaun ne'ebé di'ak ho pasiente nia família, kondutór, no ho fasilidade ne'ebé atu simu. Mai ita hotu fó tempu atu esplika buat hotu-hotu no kombate ta'uk iha ita-nia komunidade sira.